Chiv Keeb tshooj 32. Yakhauj npaj mus ntsib Exaus. Yakhauj tab tom taug kev los, cov tim tswv saum ntuj los ntsib nws. Thaum Yakhauj pom cov tim tswv ntawd, nws hais tias, Ntawm no yog Vajtswv lub yeej. Yog li ntawd, Yakhauj thiaj tis npe rau qhov chaw ntawd hu ua Mahana-ees. Yakhauj tso neeg ua nws ntej mus hais rau nws tus tij laug Exaus uas nyob hauv teb chaws Edoos. Nws qhia kom cov xa xov mus hais li no rau Exaus, Kuv yog Yakhauj, yog koj tus tub txib uas mloog lus. Thov hais rau kuv tus tswv Exaus paub hais tias kuv mus nrog Lanpas nyob tau ntev loo, thiab tam sim no kuv tab tom rov qab los lawm. Kuv muaj nyuj, muaj nees luav, muaj yaj, muaj tshis, thiab muaj qhev coob heev. Kuv muaj lus li no los thov koj uas yog tus hlob. Kuv cia siab ntsoov hais tias koj yuav txaus siab rau kuv. Thaum cov neeg uas xa xov rov qab los cuag Yakhauj, lawv hais tias, Peb twb mus cuag koj tus tij laug Exaus tas lawm. Nws tab tom npaj sawv kev tuaj tos koj lawm ntag. Nws coj tau 400 leej neeg nrog nws tuaj. Yakhauj ntshai heev thiab nyuaj siab kawg li. Nws thiaj muab nws cov neeg faib kiag ua ob pab. Nws tseem muab nws cov yaj, cov tshis, cov nyuj, thiab cov ntxhuav faib ua ob pab thiab. Nws xav hais tias, yog Exaus tuaj tua pab ua ntej los kom pab ua qab khiav tau dim. Yakhauj thiaj thov Vajtswv hais tias, Kuv yawg koob Anplahas tus Vajtswv thiab kuv txiv Ixaj tus Vajtswv, thov koj mloog kuv tej lus thov lauj. Tus Tswv, koj hais kom kuv rov qab mus lawm nram kuv lub teb chaws thiab kuv cov kwv tij, thiab koj yuav pub kev tau zoo rau kuv. Twb tsis tsim nyog koj hlub thiab ua ncaj ncees rau kuv uas yog koj tus tub txib hlo li. Thaum kuv hla tus dej Yauladees tuaj, kuv tsis muaj dab tsi li, tsuas muaj tib tug pas nrig xwb. Tiam sis nim no muaj ob pab neeg thiab ob pab tsiaj coob kawg nrog kuv rov qab los. Kuv thov koj pab kom kuv dim ntawm kuv tus tij laug Exaus lauj. Kuv ntshai heev, kuv ntshai nyob tsam nws tuaj tua peb thiab ua rau peb raug kev puas tsuaj, tsis hais tej poj niam thiab me nyuam huv tib si. Thov koj nco ntsoov tej lus uas koj cog tseg hais tias koj yuav pub kev tau zoo rau kuv thiab pub kom kuv muaj xeeb ntxwv coob suav tsis txheeb, ib yam li tej suab zeb nram ntug hiav txwv. Nws thiaj pw ib hmos ntawm thaj chaw ntawd, thiab nws thiaj xaiv tej tsiaj uas nws muaj ib txhia coj mus rau nws tus tij laug Exaus li no: 200 tus muam tshis thiab 20 tus laug tshis, 200 tus muam yaj thiab 20 tus laug yaj, 30 tus muam ntxhuav nrog cov me nyuam uas tseem mos, 40 tus muam nyuj thiab 10 tus heev nyuj, 20 tus muam nees luav thiab 10 tus txiv nees luav. Nws muab cov tsiaj ntawd faib ua tej pab, thiab nws kom nws cov tub txib ib leeg mus saib ib pab. Nws hais rau lawv tias, Nej cia li mus ua kuv ntej, ib pab mus kom nrug ib pab deb tsawv. Nws hais rau thawj tug tub txib hais tias, Thaum twg yog kuv tus tij laug Exaus tuaj ntsib koj, thiab nws nug hais tias, Koj tus tswv yog leej twg? Koj yuav mus qhov twg? Leej twg yog tus tswv cov tsiaj uas ua koj ntej no? Koj yuav tsum teb hais tias, Cov tsiaj no yog koj tus tub txib Yakhauj li. Nws kom coj cov tsiaj no los pub rau Exaus uas yog nws tus tswv. Yakhauj tseem tab tom los ua peb qab. Yakhauj qhia rau tus tub txib ob thiab tus tub txib peb thiab txhua tus uas nws tsa los saib nws cov tsiaj ntawd ib yam nkaus hais tias, Thaum nej ntsib Exaus, nej yuav tsum hais tej lus no rau nws. Nej yuav tsum hais tias, Yakhauj uas yog koj tus tub txib tseem ua peb qab. Yakhauj xav hais tias, Kuv twb muab kuv tej tsiaj xa ua ntej mus pub rau nws lawm, ces thaum kuv mus ntsib nws, nyaj nws yuav zam txim rau kuv. Yakhauj xa tej khoom pub ntawd mus ua ntej, tiam sis nws tseem rov pw ib hmos ntawm lub yeej ntawd. Yakhauj nrog ib tug txiv neej sib qhau ntawm Npeniyees. Hmo ntawd Yakhauj sawv coj nws ob tug poj niam, nws ob tug niam yau, thiab nws 11 leeg me nyuam mus hla tus dej Yanpaus. Thaum nws xa poj niam me nyuam hla dhau dej tas, nws mam muab tej khoom uas yog nws tug xa rau sab dej tim ub huv tib si thiab. Tiam sis Yakhauj ib leeg tseem nyob tom qab. Ces txawm muaj ib tug txiv neej los nrog Yakhauj sib qhau mus txog thaum kaj ntug txoog. Thaum tus txiv neej ntawd pom hais tias nws yuav qhau tsis yeej Yakhauj, nws thiaj ntaus Yakhauj lub tsag, ua rau Yakhauj lub pob qij txha pluam plhuav. Tus txiv neej ntawd hais tias, Hnub twb yuav tawm, koj cia li tso kuv mus. Yakhauj teb hais tias, Kuv yuav tsis tso koj mus txog thaum koj foom koob hmoov rau kuv tso. Tus txiv neej ntawd nug Yakhauj hais tias, Koj npe hu li cas? Nws teb hais tias, Kuv npe hu ua Yakhauj. Tus txiv neej ntawd hais tias, Koj lub npe yuav tsis hu ua Yakhauj ntxiv lawm, rau qhov koj muaj peev xwm nrog Vajtswv thiab nrog neeg sib qhau, thiab ua rau koj yeej lawm. Yog li ntawd, yuav muab koj lub npe tis hu ua Yixalayees. Yakhauj hais tias, Thov koj qhia koj lub npe rau kuv. Tiam sis nws teb Yakhauj hais tias, Vim li cas koj xav paub kuv lub npe? Ces nws txawm foom koob hmoov rau Yakhauj. Yakhauj hais tias, Kuv twb pom Vajtswv tim ntsej tim muag lawm, tiam sis kuv tseem muaj sia nyob. Yog li ntawd, Yakhauj thiaj tis npe rau qhov chaw ntawd hu ua Peniyees. Thaum hnub tawm tuaj, Yakhauj thiaj sawv kev hauv Peniyees mus lawm, thiab nws mus kev ceg tawv pluav, rau qhov mob nws lub tsag heev. Txawm yog niaj hnub nim no los Yixalayees cov xeeb ntxwv yeej tsis noj thooj nqaij ntawm lub tsag ntawd hlo li, rau qhov Vajtswv ntaus Yakhauj lub tsag ntawd lawm.